Kardong Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta Harakat rong sopi pen harakat tiniali an kacheleng atowar kahino parpik ajok kacheleng kisum. Karbi Anglong ar loke chingthor piklo puke kai ke amat mai meeting along team Karbi Anglong ke theki ding atum kaning je ke ade ang chunlo. Sita harakat rong sopi pen harakat tiniali an kacheleng atowar pi abangke kachingthor parlindun phak. Ahok labang so atowar pi lake abarim MLA Joyram Ingleng lapen abarim khonsing rong pi atum ke dobom ahut ningkan suri hinira krener kep aningkan selamponlo. Bonta bangso aphike bangso atowar aphan madu arlengke theta kema thapon abang kavedet ajok school kacharli au somar atum penchenglok haragat ahawar arat atum kacheleng ponji aphan penang an akisung chetong nanglo arni bang dampar truck lapen dang nerkep atrak atum kache helat ajok khardong pemandet lopusi haragat arat atum kache than arjudun long lapen haragat local MLA dorsing rong hang alanglita cheklojon nerkep an MLA mandeta thangna talabang so atowar pia phan kema thapon ave puta ke ongtung aradatum chethanpon lasila bang so atowar pi haragat rong sopi ben haragat tiniali an kemesian men kachileng ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang haragat local MLA Dorsing Ronghang lapen haragat local MSC Ajit Kumar De atum aphan prabjen pen kaselam pon thekji aphan ke ongtung aradatum chuning ripon Jacob Croaphan APHL siasong atum pen kerap ke pajirdam Pai ni phain kora sirkep arni lakhain kora thok dwar bagori MSC constituency ke parlo rongmi rong phar Jacob Croaphan APHL siasong atum pen kerap ke pajirdam Keram tang pai ni phain kora hini arni sining ame ke klopen ajok Jacob Croaphan sining ame ke ropen ajok Jacob Croaphan I hear ing tang rak pen kero alangli Croa sang ho thurun epin news channel along theklong si dwar bagori constituency APHL si president Mondor Singh ingtipen kapin khat ateng si dwar bagori constituency APHL si klembang phu dwar bagori constituency APHL si office secretary Jonaram Terang dwar bagori APHL si advisor Robinson Singnar ke kangadong polling station secretary Singh Teron dwar bagori constituency APHL si klembang phu atumpen Jacob Croaphan tangka sang sabun phurui athe ke chuajang thua hormu kerap pi pajiramlo Lason si keso ke phowek abang phu Jacob Cropen kaning jepon ke majok rachari asong atumta kerap awelang Nanglitum APHL sia song atum henlo kecheng silo puta than pachinipon lapen ke ningkaing sampik anlo puta kroa sang hopen ningjepon lapen ke lapu rong mi rong phar arong asar penta mesen lo puta ningjepon Tarapun vendor sing tokbi Karbi Anglong News si to media koti tumhani tum kerupila lapen tanda ka chitong ara tumhana kerupila nili tum na dak pini rong mi rong phara rong long ke bang la banke ahok per banke nili tum mobile lang bom hot news long sinil tum theglong lo je jakub kru aphana banke rong mi rong phara rong long jakub kru aphana banke sininga me kiru pena jok alang li thurune det lo lapen plate det ason lo la son si ni thom pli sita me la puson si dokok lo ananta jene dene si kichu la puson lo hai mane joine de la chone de la pena monit sita me mang humang ram la son si dolo la son la pen jung jung nili tum dala awa telephone pen sita me nili tum chingki lo kapre kapre tum ham berta en lo la si ahok lo ma po o ahok lo la son lo kalang lo un ipin polam la la bang so ma si nili tum ta aku ladak dwar baguri nili tum la APHLC amai thu mondol sing ti alang li nili tum phan nang pin khat lo la si ili tum dam nang ji ili tum chengwai ra polam lo sitap alang li bang pini arwi phan pet pen jok alang li bang oni de lo si bang oni de sita nili tum ke alang li ke bang ateng la nili tum le bang sita la son la ya ama si nili tum thang ta wan ti mo we poi phi sita asap so wet chukunga mun sita man putang de la ma dik sar dam the ateng la si ni tum asap so tangka sekai si ne wan pi lo la pen sang sita me masabu wan pi lo phurui the sabun jang thu lason ni tu masap sowet sita ni tu ning kicing sam lo mane so det tang de lo bot chongda do ni lo kisu bang thang aku non nil tu masi theklong tang lo ke ok ning tang ti pin lo non ta mothe masap so hem lo man ke tot lun ajap theran bang ke un lo o lapu an la si la an lang yo mane kisu non anta mane kam bang dam baria kam anda cheklem ni la si ni tum theklok pan sita me chini det lo la pen asap so sita nil tum la si ketikang lo nil tum party chingrum pen si nalimen sita ni ma nilimen ke jonaram terang lo la pen nil tum nili non ki claim bom bank ke all party his leader conference APHLC dwar baguri long bank ke office secretary lo nili
Fisheries Department ai hian pen socheng thenta ara ta phan lang o ka so kiron ajai mek kedeng pon Pirthe long penang anatum langa ok kepang reng penta ali kilong do son thak thak si Karbi Anglong Autonomous Council em Madhuram lekthe alangli mathapon si Department of Fisheries saipu atum aphan pin khat pen Karbi Anglong adang pi along penang an adim langa ok sokiron ajai mek dengpon si pai pai ni phai ingkora sirkep arni lakha kre troksi sojeng thenta constituency angkang arlo rongmongwe ahabar along sitami rat aphan panong pen langa ok sokiron ajai mek dengpon lo Bangswajai Megalong VDC Chairman Ake Hai Bronson Terang, Mondol President Sam Ingleng, Rongmongwe Municipal Board Chairman Sunaram Terang, Biren Teron, Lapen Anparda Department of Fisheries Officer Atum Chetong Dunpen, Ratapan Langa Oka Sokeron, Pachetang Pon. Kardom, Tangsi Kadawi News Tumpan, Pini Tutengenta Amosti along Fishery Department, Fishery in charge, Sar Mudram Lekhe, Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM. Tuliram long hangsar lapen local MEC sangpi katirong pipi arang litum hangstame choropar piglo pini cengen talong bang paru sira ingkoy pini pisaris akorti injir tumpan okosu keron ponlong pot lasi ningkan bang stamen litum pisari department pen son ron pon teponlong lasi pining thot tame ron ponlo lasila katokawi apora teng pen Rata tumhan keron tekpot alang litum department hen hansta laton department in charge sar mudram le hansta me kachuru pajir ponil alang lia por teng men okasu itu ke jok nang lia por nang ateng men pale ten tekpot laton alang lilong ato kawe department itu along kam ke klem dun officer tum lapen ko sangho alang litum lobot nang dang man asta me